Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, naef saqdaq-eu bawqtov-anr lavcoeq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, naef saqdaq mirtsaq-euq khoertav gar mr-eu gar aqyawf-euq aryamq maqtsaq lar-euq minav-aer, aqdui Miqyaer-euq baoq nae aqyawf-euq bawqtov-anr ya lavcoeq-eu mae. 2 Tersaqlorni deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer aer-eu, nymq mr keuvni barzaq-anr nae lar-euq zanrdawq-anr leur-eu jeq gar mrluf-eu mae. Heu-anr lavcoeq-eu ghaq maqbi sheuqdov ghae-euq khoerkeuvni, zanrdawq-anr leur-eu jeq-anr lavcoeq luf-eu mae. Heu-anr lavcoeq-eu ghaq-aq, aqdui Kalizaq deuq mae. Kalizaq deuq biciq davlef-eu aryamq maqkeuv lar-euq minav-aer, aqdui-aq naef saqdaq mirtsaq-euq khoertav maqbi uvlanr-eu gharduq lavcoeq luf-eu deuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq garkawv heu-anr siqnya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-anr dawqmaeq maeq maeq-aer canluf ngae pyeuflar-euq garkawv-anr noeqkeuv-awq. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-or, nawr nganyaf-anr aqjeq mirnae lavcoeq le-euq le. Aryamq maqkeuv lar-euq minav-aer, nawr heugar oe-awr nganyaf-anr khaeqnaeq le-euq le lor laer aer-eu mae. Naef saqdaq aqyawf yabi lavcawv mae laer yawduq baw-eu mae. Aerkhawf, aryamq maqkeuv lar-aq siq. Aqyawfmaf aryamq-anr maqghovshaw nya-a. Aerkhawf, aqdui-aq, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq baoq zmq-eu gar ghovshaw nya-eu ma. Nymq mr aryamq heu-aq, Kalizaq armur-euq aryamq mae. Kali-euq mawrdo mae. Aqdui-aq, Kali-anr leur-eu deuq naeq-aer yawdaef daef-eu maqngeur. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr leur-eu ghaq mirtsaq-euq khoertav jawr-eu law-awr khawf, aqyawf Kalizaq armur-anr maquvlanr nya-a. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, Kalizaq deuq-aq, Kali-anr muir-eu ghaq hawr-eu aqyawfmaf-euq armur dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr naef saqdaq-anr lavcoeq-eu gharduq dawq bif ngae, Miqyaer-euq zanrdawq-eu lafkhoer nae mr-awq. Miqyaer-euq zanrdawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir byan-awr maqbi lavcawv nya-a. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-eu baoq lafkhoer nae mr nar-aq, naef saqdaq tiqmawr-iq maqciqdaq nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr heu nae uvlanr-awr ghaqler-awq. Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq baoq nae naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-euq armur deuq-anr lavcoeq-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr nawq-eu baoq nae mirtsaq khoertav naef saqdaq-anr lavcoeq nyani ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Naef saqdaq-eu bawqtov dawqtawvluf yawshawr saflar-euq baoq nae bi lavcoeq jir-euq mae laer ngamaf dawq bif-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq mirkhanqzaq-anr uvlanr luf-eu mae. Yawzanr-euq baoq dawqtawvluf bi lavcawv-euq mae. Kalizaq armur-aq, aqmyanluf ghaqler-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui naef saqdaq-eu bawqtov-anr lavcoeq-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, aqdui naef saqdaq-anr ghaqler-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui naef saqdaq hawr-eu yawzanr paw-euq gar dawqtawvluf-anr ghaqler nya-eu baoq khoer anr-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer nae, Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu lafkhoer nae aqdui ghaqler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawq bif-awr nae naef saqdaq-anr bae lavcoeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.